Karong Karbi Anglong pini Lamajan ke alo kachethang klong actress alangli men Hunmili Tissopi, alangli sitame pangri pangdon mate adam asar ik-etlo. Actress Hunmili Tissopi alangli sitame kedamtang aningkan 2018 ahut Miss KYF along kechengsi nangli kelongdun abangpi iklo. Lapen ilitum Karbi video album sitame alangli cheparjandunlo. Alangli cheparjandun a video amen ke lahai iklo. Non Malom Ne Sengve, labangso lun kanarjan alangli Joyram Bey pensi alangli cheparjan rapet iklo. Lapen Chuli Chetong Cheng, lahai alun kanarjan henlo alangli cheparjandun iklo ilitum Karbi video album along. Actress Hunmili Tissopi lapen akehai Sarkiri Teron alanglitum pangri pangdon mate adam asar ik-etlo. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong mate kachethang klong a video mate actor actress a video along verite nangtum handshake channel subscribe menon. Pini Lamajan lasi kangtonlo, kurvangthu.